Atongeria ba miraa batongeretwe i Rasta Karwirwa ibaichumiritie kurikania mbunge ya Meru konia ukinyaniria watho bwa miraa, untu bura bakuuga bukuria kaita kanene butaciara matunda. Bariuga ibetikaniritie na MCA untu buu bwakulukwa mbere ya mwaka muthiru jwethira jukithira, na inya kethira ibethirite baitumana mbunge kuthiatira untu buu, batikwona jaka kwina wiru bwotethia arimi ba miraa. Iromba riu nindikie ngavana Mutuma wika gikaro kia mwanyibo kenda ucwira untu buu. Ngerekano ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi. Ti mburene, ti riuene, arimi a biashara ona kinya atumira batwire minyamarone, nayo ni ya thoko na wirigiro bwao kuringana na atongeria bao ario Rasta Karwirwa na bangi, ni nyuma ya gwikira irore kiri maoni ja mwingi muswanda jwa thirikari ya kaunti jwegie miraa. Ma MCA bari ndingi kujukurukia na mpwi ni kenda jutwika watho bwa kubatethia. Indi mwanka nandi gutwikite itagwetera matuja taura na bakubarikania o ringi. Kuririkania MCAs ba Meru mantu ja kuhusu miraa bill iria yari kuo, iria yejire kuuma mweri jwa 9, twamikirukia ki public participation, na turetera bill iu yita ibua sheria mwanka thaa ii, itwabaririkanitie lastly December, na batiraomba utwa. Na atari iria twakiraa icianjitie kwonekana mwanka thaa ii. Ndi umwe wa antu baria batwire kuthetera miraa iita rinene, na twasukumana na mantu ya mwanka yakinya methene ngavana, na kinya public participation yeya, na MCA beya nayo, kwina chairman wa budget witwa Makasi, na kinya mheshimiwa wetu Muri bareana na MCA bau bonthe, na bekwiya ni twabathanirie, itwarombere muswanda yurekebishwa uria wabati kurekebishwa, lakini iita riwita muno. MCA betu, antu betu bainyiritwe, nontu thaa ii mantu jarambiririe kuthuka. Miraa iria antu, miraa irari ikwona mbeca iria antu bomba gucokia nacio ama na cukuru, thaa ii cumari ni irakalilire antu ringi bujaru. Miraa iria nkoni iria irarwa 70,000, thaa ii irambiririe kugurwa 50 na kinya 40. Na mpwi nayo niyo bagwitia mantune jaja, na barira ngavana Mutuma narete ma MCA amwe batungate. Untu tukwenda kuririkania MCAs ba assembly ya Meru, ibatukilukirie mbiru na mituki uria gukumbikana, kinya kwombikana by next week twibue kwa sheria, kenda tumenye ukabira miraa. Ni miraa ikurwa ke kwinama, thirikari yetu ya county ni ilaithirie obisi cia ma MCA. Antu belwa kuo bakirura maratasi bakiromba mbachari, antu ibakuromba, baingi ibaremi wiki ana cukuru, indi ukeya kwithira thirikari ni tushughulikirite miraa na ikethira ikiona mbecha. Bado tutithia tukimacukaira mbasari, tutithia tukimacukaira into bibingi. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.